Hallo aula, woo jeit et vondoag? Soo, wie sent nu bie Dach, Wäakj 15, 50 Doag, Ehemaun säajnen un Moot toospräakjen, Oppgow fa de Fru. Mien Nomen es Utje Fehr. Soo, dise Wäakj es om met Jnod to vejäwen. Vejäw am, wan hee een Fäla moakt. Zielpunkt fa dise Wäakj. Väaje Wäakj deed wie ons Ziel hoolen aun dien Ehemaun sien Aumt to respakjten un de Aunstrenjungen, waut hee muak en de Ehe, dee em wieet to achten, onen daut eena doano froagen deed un onen een jegrunzt. Dise Wäakj näm wie noch een Staup verwoats, om ne scheene christliche Jemeenschoft kultivieren, daut wie wälen to vejäwen, wan doa Fäla jemoakt woaren. Vejäwunk es en daut Hoat von eene stoakje Jemeenschoft. Wan dien Ehemaun een Fäla moakt, wäl die am jnädich to sennen, leewa aus Wut ooda Vedrisslichkjeit to bewiesen. Jnod es Leew en Wirkjunk, de Onvollkomenheit entjäajenkomen met Jnod un Vestentnis. Schreftstäden fa dise Wäakj. Spricha 17, Varsch 9. Hee, dee Sindenschult bedakjt, sieekjt no Leew, oba hee, dee sacht wada sajcht, deelt sikj vom Frinden. Galata 5, 14 bat 16. Wäajen daut gaunze Jesaz es erfelt en een Wuat, soogoa en dit: Du saust dienen Noba leef han, soo aus die selfst. Oba wan jie bieten un een aundren toonicht brinjen, paust opp, daut jie nich eena dän aundren venichten. Dit saj ekj dan: Waundelt en däm Jeist, un jie woaren nich de Lost von daut Fleesch erfellen. Psalm 103, Varsch 8 bat 12. De Har es metliedent un jnädich, jeduldich to de Oajanis un äwastreemend en Metleet. Hee woat nich emma monen, hee woat uk nich emma siene Oajanis behoolen. Hee haft ons nich no onse Sinden no behaundelt, ooda ons beloont no onse Sinden no. Wäajen soo aus de Himmel huach bowa de Ieed es, soo groot es siene Metleet jäajen dee, dee am ferchten. Soo wiet aus Oosten vom Wasten es, soo wiet haft hee onse Sindenschult von ons wajchjenomen. Psalm 103, Varsch 14 bat 17. Wäajen hee kjant ons Form, hee denkjt aun daut wie bloos Stoff sent. Soo aus fa Mensch siene Doag sent soo aus Graus, soo aus ne Bloom von de Stap, soo blift hee, wiels de Wint doa äwa kjemt, un dan es daut wajch. Un de Städ doavon woat daut nich mea erkjanen, oba de Metleet von däm Harn es von Eewichkjeit to Eewichkjeit opp dee, dee am ferchten, un siene Jerajchtichkjeit to de Kjinja äare Kjinja. Aun Jnod to besennen. Jnod en de Woakj. Wan doa Fäla passieren, froag die selfst: Woo wudd ekj wellen von mien Ehemaun behaundelt sennen, wan ekj en siene Loag wudd sennen? Doo ekj mie vehoolen en soon Wajch, waut Gott siene Jnod un Leew aufspieejlen deit? Wäl die de Vejäwunk. Doo nich dien Ehemaun strofen, en daut du nuscht to am sajen deist ooda deist de Leew fa die behoolen. Hool die auf von soone Räd: Wan ekj waut well rajcht jedonen han, daut mott ekj selfst doonen. Oba räd leewa met Respakjt un Ea von woo du die feelen deist. Hool em Denkj, eenjemol doonen Menschen nich froagen, om fa goot to hoolen, wäajen see schämen sikj. Vejäw dee un jeff daut äwa no Jesus, met de Erkjantnis, daut Gott an veauntwuatlich hoolen woat. Toom Nodenkjen. Jnod es daut Aunjesecht, waut Leew sikj aunjetrocken haft, wan daut de Onvollkomenheit entjäajenkjemt. Hool em Denkj, kjeena kaun sikj diene Freid stälen, buta du jefst daut wajch. Lot de Bettanis gonen un finj Fräd en Christus met de Erkjantnis, daut Vejäwunk Gott ieren deit un daut et diene Ehe vestoakjt. Praktische Oppgow. Eent, doo aun irjent eene Fäla die besennen, waut dien Ehemaun em Korten jemoakt haud, wäl die am daut gaunz to vejäwen, auf hee om fa goot hoolen jefroacht haft ooda nich. Twee, wies Jnod en diene Woakjen dise Wäakj. Wan doa een Fäla passieet, beauntwuad met ne saunfte Vestentnis leewa aus met ne vedrisselje Enstalunk. 3. Doo die aun Psalm 103, Varsch 8 bat 12 besennen un dank Gott fa siene Metleet jäajen die un froag am fa Krauft, om daut du de Metleet to dienen Ehemaun erreichen kaust. Woakjbuak Utschnitt. Toom Zeitungen schriewen. Waut gauf daut fa eene Endanis en june Jemeenschoft, soo aus du dise Wäakj dien Ehemaun Jnod bewiesen deetst? Wieren doa waut Momenten, wua Vejäwunk ne Proow wia? Woo deetst du daut äwastonen? En woone Wäaj feelst du Gott siene Toojäajenheit, soo aus du die de Vejäwunk wälen deetst? Aunteakjnungen aun Vejäwunk. Schriew opp irjenteene eenzelje Momenten, wuarenn du die daut wälen deetst, om met Jnod am to vejäwen. Veschrett Berecht fa dise Wäakj. Ekj deed mien Ehemaun vejäwen, en daut hee een Fäla muak, auf hee om to goot hoolen jefroacht haud ooda nich. Ekj deed met Jnod un Vestentnis am entjäajenkomen, leewa aus met ne Vedrisslichkjeit. Ekj deed mie aun Gott siene Metleet besennen un fruach no de Krauft, om daut en miene Ehe auftospieejlen.